Nous commençons avec Norma Cole, qui a publié de nombreux livres de poésie, parmi les plus récents Natural Light, Spinoza in Her Youth, The Vulgar Tongue et Where Shadows Will, qui est une sélection de ses poèmes publiés il y a 2 ans. Elle a conçu en 2004 l'installation Collective Memory, qui était aussi une publication, et c'était un espace au sein d'une exposition qu'elle a occupée entre 2004 et 2006. L'exposition, c'était Poetry and its Arts, Bay Area Interactions, 1954-2004, à la California Historical Society. Elle a traduit de nombreux textes du français, notamment des livres de Daniel Colobert, d'Anne Portugal, de Fouad Gabriel Naffah. Elle est née à Toronto, mais elle vit à San Francisco depuis de nombreuses années. Elle traduit en ce moment un livre de Jean Dève qui va participer à sa lecture en lisant lui-même des traductions qu'il a effectuées de certains de ses textes. And I want to thank especially Jean Dève. Thank you. Merci pour la traduction. I'm going to read from this book. It's 14,000 facts. I'm going to read some of the facts and then et puis Jean Dève va lire les traductions, and then I'm going to read a little bit of Newark. "14,000 facts. There's an epigraph from Ingeborg Bachmann. Be silent with me as all bells are silent. Lower the drawbridge drawn by dreamers, heat and smoke, no end to jokes, salt on their lands and salt in the bread. But where did I put my keys? But aren't we just splinters of stars, images for argument, the order of nature or nature of order? This may hurt you, but it won't kill you. Don't wait for me to say anything else. Parch and uneven ground. Don't wait for me, I go. This may hurt me, but it won't kill me." The woman shading her eyes, standing at the side of the road by the tobacco field, tobacco leaves in rows on racks. A diversion, she observed nothing in accordance with their nature, an unaccustomed form of face, dark gray shades. Did he have leggings on? Or was he Pan, the figure in rapid motion? To believe the thought thinking brought to the experiment what you don't want to believe. Not the other way round. Thought shards lined up, little ship lit up. In the night, a pink cloud. Later, in terror, nothing could be easier. Shadow or cloud, visible aspect, apprehended source-like, a pillow of fog. Richard, he's trying to kill me. That's from The Fugitive, film, a Hollywood film. Richard, he's trying to kill me. The crown of letters fly up and down until they might make a sky, she said. Without words, he said. In this case, the explanation was the book, The Gap, an example that cannot be written. On that we all agree. But what is it like to be a bat? Or the young woman with a coloring book and a big box of crayons, purple for flowers. We know what we like. Shadows of branches on the shades, and it won't kill us.
he mistook, and his banner over me was love, for set love in order in me. No words, no rules, my wildest dreams. Eye to eye, flame, emeralds, salt. Even the sun has cancer. Further harmony falling from the sky, arsenic, lavender oil, meteor dust, flakes of gold, and cinnabar, disarming, too close to, or something once heard. Abaisser le pont-levis que des rêveurs ont soulevé, chaleur et fumée, jeux sans fin, sel sur leur terre et sel dans le pain. Où ai-je mis les clés? Mais ne sommes-nous que des éclats d'étoiles? Image pour discussion, l'ordre de la nature ou bien la nature de l'ordre. Cela peut vous blesser, mais cela ne va pas vous tuer. N'attends pas que je dise autre chose. Terre brûlée et inégale. Ne m'attends pas. Je pars. Cela peut me blesser, pas me tuer. La femme, préservant ses yeux, là, au bord de la route, près du champ de tabac, feuilles de tabac alignées sur des claies, une diversion. Elle n'a rien perçu. L'agrément avec leur nature, une inhabituelle forme de visage, ombre gris foncé, met-il des jambières? Ou bien était-il pan? Cette figure fébrile se déplace. À croire la pensée. Penser comparaître devant l'expérience. Ce que vous ne voulez pas croire. Éviter le détour. Éclat de pensée aligné. Petit navire. Il s'illumine. Dans la nuit, un nuage rose. Après, dans la terreur, rien n'est plus simple. Ombre ou nuage, apparence visible, source lumineuse, perçue, un oreiller de brume. Richard, il est en train, il me tue. Couronne de lettres, vole par-delà et retombe. Devient un ciel, dit-elle. Sans les mots, dit-il. À ce compte-là, l'explication a été le livre, cette lacune. Un exemple qui ne peut être écrit. Là-dessus, nous tombons d'accord. Mais ça ressemble à quoi être une chauve-souris? Ou bien la jeune fille avec un livre à colorier et une grande boîte de crayons.
le pourpre pour des fleurs. Nous sommes ce que nous aimons. Ombrage des branches sur les ombres, et cela ne peut nous tuer. Il a confondu. Et sa bannière sur moi tes amour, avec, il a mis en ordre l'amour en moi. Pas de mots, ni règles, mais plus sauvage rêve, cœur à cœur, flamme, émeraude, sel, même le soleil a un cancer. Davantage l'harmonie venant du ciel, arsenic, huile de lavande, poussière de météores, flocons d'or et vermillon, désarmant, trop près de ou quelque chose, une fois entendu. Merci. And now I'm going to read a few of these short poems, brève poème, d'un manuscrit called Actualities, Les Actualités. A green wine I love, that's from Raphael Rubinstein. Missing something? 20 more years to see and smell the Mediterranean again, perhaps. White hair, beautiful white heart on the froth in the bowl of Cafe au lait this morning. Cece in her vest and white shirt. I have just set my cigarette on fire. A book just flew over. Next time you're in town, we'll meet. Did it say more oil or mere oil? Then it was too short. How could I have missed it? Approach by water in the glass-bottomed boat. As if seen through a cloud, oil refinery across from flight path. Big white drums. Wall of mountains moving past, not singing, stringing shadows on the wall, floor, beyond even me, as though it's already been written. Red flowers on our left, his right, in the background, some apples and green grapes. That's not why you sent me here. Compromising was called clearing one's throat. Do they operate? Fish transforms itself in order to survive. Desert islands. The other world of minutes pass as the snow falls, erasing itself. 6:55 a.m., Silver House, term. We believe in all kinds of things, forks, spoons, there in spaces between us. The blanket would shake to us, like seeing a film made before cell phones or a yellow rose tucked in a hatband, yawning, stretching. The dream I had ended. Now I'm free of love and of posters. That's Mayakovsky from June 1924. Going back to an absent source, between object and score, brushing away flies with my thoughts the size of postcards, burning 3 beautiful women from
Prague. I thought he said, burning, talking about the picture. Realism. War is Kind is the title of a poem the guy told me. A shell in the kernel, those fluttering flags at the top of the tower, shadow of an arc against the wall, sunspots on shadow wars. A woman looks at the toe of her boot, inventing the present and presuming a kind of accuracy, or at least theatricality, tensions between elements almost implausible, a fugue, a kind of authorial sampling, funnels of forms of violence, evidence-based. The horse declares, conversation between me and my horse. The horse declares, you enter into the world of time. How long have you known me, I thought. Really reading Lions of France for the Lords of Finance. Toast, qua toast, whole taken for parts. The haystack, its figures. Me and my horse, we are delicately bound to one another by the resistant air. I came, I saw, I want to go home. Let's spit on Hegel. That's from Carla Lonzi. What is the nature of the relationship between the elves and wild boars? Where does Noah stand in the ark? Who are the dancing maenads? When will a silver birch tree grow in the kitchen? We're all guests of experience, says Pasternak. Step away when the song is about to fall into the air. Everything gets short like those old etchings. Complete in your mind the balcony of history. Her white blouse untouched in this heat, car keys glittering in his hands as he walks away. A man falls onto the deck, hit but not sunk. He sits on the chair, looking over at the other's chair. When we consider history, we be quiet, redeemable. We will get you a new dream. My memories, I leave them to you. Thank you. Nous allons à présent écouter Andrea Inglese, qui, comme son nom l'indique, est italien, qui vit à Paris. Il a publié plusieurs livres de poésie, parmi les titres Prove d'inconsistenza, Inventari, La distrazione, Prati et plus récemment Quando Kubrick inventò la fantascienza. Et un de ses livres est paru, ou une sélection de ses textes est parue en traduction française aux éditions Le Clou dans le Fer, sous le titre Colonne d'aveugle, en 2007. Il a aussi publié un essai de théorie du roman, sous le titre L'eroe segreto, il personaggio nella modernità, dalla confessione al solipsismo. Le héros secret, le personnage dans la modernité, de la confession au solipsisme. Il a publié une anthologie de textes de Jean-Jacques Vitton en traduction italienne. Il commento definitivo, c'était le titre. Et aujourd'hui, il va nous lire des textes récemment traduits en français par Stéphane Bouquet et il fera, je le cherche mais je ne sais pas où il est, il est là. Il fera lui-même la lecture en italien et la lecture des versions françaises. Je vais lire une série de textes qui concernent le chômage. Parce que comme tout le monde, j'ai été chômeur. J'imagine que vous aussi, et j'espère que tout le monde a fait au moins une expérience de
en tant que chômeur, très important. Après, je ne me rappelle pas exactement de quoi j'étais au chômage. Peut-être une manque d'existence, je crois. Cara reinserzione culturale del disoccupato. Che io sia malato, o che sia mai stato malato, o che possa sotto i tuoi occhi o i miei stessi, indossando quello che indosso, certe scarpe nere coi lacci, ammalarmi, lo reputo della più assodata improbabilità. Eppure esisto, in questa svagata salute ancora una volta, facendo fede ai miei polpacci, ai 2 calcagni, alle unghie che crescono, io esisto, come la polvere, gli unguenti, gli armadi da fare a pezzi e bruciare, i coperchi di latta da lanciare in aria. È di questa esistenza che ti potrei parlare, della sua vaghezza, ma oggi non me la sento, non così, non con questa distanza che nuovamente senza sorriso metti tra te e te. Cara reinserzione culturale del disoccupato, non è possibile proseguimento, tu stessa non lo sopporteresti. Ti immagino vestita e seduta, o che ti siedi e ti vesti, prima l'uno, infilarti i vestiti, forse una gonna, poi l'altro, finalmente, senza esitare, sederti. Non da sola, certo, no, purtroppo non sola. Molte delle cose che avremmo potuto dirci, molte di quelle cose al riparo dal tuo e dal mio dire, durano. Per esempio quelle balaustre di ferro e il prefabbricato con sul tetto, la bandierina. Chère réinsertion culturelle du chômeur, que je sois malade ou que je l'ai jamais été malade ou que je puisse, sous tes yeux ou sous les miens, portant ce que je porte, un genre de chaussures noires à lacets, tomber malade, je le considère de la plus avérée improbabilité. Et pourtant j'existe, avec cette santé vacillante, encore une fois, faisant confiance à mes mollets, aux 2 talons, aux ongles qui poussent, j'existe, comme la poussière, les pommades, les armoires à détruire et à brûler, les couvercles en fer blanc qu'on jette en l'air. C'est de cette existence que je pourrais te parler, de son imprécision. Mais aujourd'hui, je ne suis pas en mesure, pas comme ça, pas avec cette distance que de nouveau, sans sourire, tu glisses entre toi et toi. Chère réinsertion culturelle du chômeur, il n'est pas de suite possible. Toi-même ne le supporterais pas. Je t'imagine habillée et assise, ou qui t'assoit et t'habille. D'abord l'un, passer à un vêtement, peut-être une jupe, puis l'autre, finalement, sans hésiter, t'asseoir, pas seul bien sûr, non, malheureusement pas seul. Beaucoup de choses que nous aurions pu nous dire, beaucoup de ces choses, à l'abri des thés et des mémos, durent encore. Par exemple, ces balustrades en fer et le préfabriqué avec sur le toit, le petit drapeau. Chère réinsertion culturelle du chômeur, je voudrais qu'il fût venu le moment de te rappeler que je suis d'évidence destiné à la mort. De ce fait, et de la façon dont je te le dis, j'ai un souvenir clair. Un petit effort suffit pour que je me souvienne, comme un événement récemment survenu, que la mort m'est destinée. C'est une certitude, comme arrivée d'une lointaine démonstration, anonyme, murmurée, que toi aussi tu maîtrises, et que nous ne considérons pas, je crois, avec suffisamment d'attention. Pas destinée donc à l'amour, si je me souviens bien. De la mort, je me souviens bien, de l'amour, beaucoup moins. Et ensemble, nous pourrions facilement vérifier, moi dans mon souvenir, toi dans le tien, comme passant par le même pavillon d'hôpital, avec cette sérénité de convalescent, nous pourrions à la fin nous rappeler que c'est certain, je suis destiné à la mort,
et pas à l'amour, parce qu'il n'y a pas dans mon esprit des certitudes sur l'amour, sur le fait d'avoir un destin pour l'amour, parce que déjà l'idée même, ou sa forme verbale, paraît quelque chose de peu clair, d'une extension si vague, effondrée sur ses bords, et d'application incertaine. Alors que la certitude de la mort au cœur de mon destin est mien parce que celui de n'importe qui, la mort qui m'est certainement destinée, sur cela moi aussi, m'en souvenant avec clarté, je ne peux soulever d'objection. Sur l'amour, au contraire, si peu de souvenirs et tellement d'allusions imprécises que même comprendre quel destin est l'amour s'avère nébuleux. Il n'y a ni mère ni père pour le relever dans le moindre passé, ni nourrice, ni forme de caresse, mais des grandes images, coloriées et mouvantes, des silhouettes qui tombent, répétant de fou, de roc, amour, amour, le mot tout entier, la phrase depuis le début, depuis la première formulation approximative, si incertaine, obscure, vraiment impossible d'y croire pour ma, au moins, d'amour destinée. Chère réinsertion culturelle du chômeur. Être malade, pour moi, n'a jamais été un problème. Quand il s'agit d'être malade, je suis en mesure de le faire, d'être longtemps malade, continuellement, sans réserve. À Buenos Aires, une ville froide, j'ai été malade plus d'1 an, avec quelques interruptions au crépuscule, et puis après, le repas allé s'était réparti. Et au port ou au restaurant, assis seul à table, apprenant par cœur la brève formule de ma commande, sol aux oignons roses et riz blanc. La difficulté est physique, avoir quelque chose de physique. Tu le sais, les tempêtes morales peuvent être prolongées, diversifiées, accélérées à loisir. Mais la jambe, on ne se la casse pas tous les jours. Il y a des années que je ne me suis pas cassé la jambe. Je monte, je descends, je me faufile dans les endroits les plus improbables, dans certaines ruelles, rien à faire. C'est tout un travail, un tout autre travail. Mais je voulais te dire aussi, le film que tu m'as demandé de voir, ou que j'ai cru que tu m'avais demandé de voir, n'a pas de scène finale. Cela peut être un message. Peut l'être, tu vois, pour nous deux, et surtout, sommes-nous cela, nous deux? Chère réinsertion culturelle du chômeur, je t'ai menti. Je ne suis jamais allé à Buenos Aires. Je ne supporterai pas d'ailleurs une ville où quelqu'un a longtemps souffert inutilement par amour, continuant d'espérer, continuant d'élaborer une histoire parallèle qui lui soit favorable comme un calmant, s'appliquant aux moindres détails à un homme de lettres professionnel. Et peut-être la littérature n'est-elle ainsi, toute la fiction qui inonde le monde est née pour réparer l'angoisse d'aimer et parer le supplice de ce rendez-vous concédé à force de longues prières et qui sera retiré. Car même si on marche de long en large, même si on garde les yeux fixés sur les bâtiments des rues, même si on sirote comme un agonisant une tasse de thé, la personne ne vient pas, n'est pas venue, ne viendra pas. Il est impossible d'en entendre la voix, il est impossible d'en reconnaître le manteau, il est impossible de rien. On est resté enfermé à l'intérieur de quelqu'un, comme un intérêt vivant, et on n'en s'en sort pas. On songe à tous les dispositifs, s'invente des plans, des ruses, des scélératesses, des coups de force, des romans intérieurs, avec un tel savoir de spécialiste, des tableaux et des estimations, la description d'instruments et des mécanismes, une autodidaxie impressionnante et vaine, qui peut prendre des années. Un savoir varié, multidisciplinaire, qui ne déplace pas d'1 millimètre une plus petite pierre de terre. Chère réinsertion culturelle du chômeur. Parfois, ça me suffit de me promener ou de me retrouver assis quelque part avec le sentiment de tirer les ficelles, même si, au-dedans, j'ai l'air distrait et de l'extérieur, je semble quelqu'un qui fixe un coin de porte avec l'esprit éteint. Ce n'est absolument pas vrai. Il y a une continuité légère mais précise, une coulée de particules. Peut-être que ce sont les atomes de la physique, quelque chose de rare et subtil, mais qui coule en continu depuis un tas d'années, depuis un temps exagéré et qui ne trouve jamais de fond, dramatiquement,
comme un serveur poussé de nouveau vers une table ou vers un évier encombré, et qui malgré tout laisse s'écrouler, s'accumuler, encore plus de vaisselle, toujours moins en équilibre, s'écroulant toujours et dans un fracas croissant. Mais je ne peux pourtant pas y prêter attention, m'arrêter dans un coin à l'écoute, passer la vie entière à sentir comment se poursuit incertaine cette chute à la recherche vaine de son fond. Je devrais rester comme ça, figé, et pendant beaucoup d'années arrêter de faire presque tout, aussi bien travailler que manger, ne devant pas mâcher pour mieux sentir si jamais il y avait une fin, si quelque chose demeurait telle une strate inframince, prise quelque part, et à peine accrochée, comme une ombre de neige sur une surface. D'autre part, ce film que peut-être tu m'as justement invité à voir se concluait ainsi. Sans fin, tiède, sur un type qui tenait un pistolet, le même que dans tous les films d'avant, la poignée maintenant usée, fine comme un os nettoyé, et vraiment là, à la fin, si près de tout, il oubliait comment s'en servir, le fixait immobile et amoureux. Chère réinsertion culturelle du chômeur, si moi et toi le voulions, avec notre force, solitaire, mais ensemble, vraiment ensemble, nous pourrions ouvrir. Je le dis sérieusement. Tu sais bien que qui nous entoure, qui me regarde et me persécute presque chaque jour, et te regarde aussi, ta soumission maquillée sûrement de prudence institutionnelle, de cohérence, peut-être de théorie. Et au contraire, il suffirait de peu, même en comptant sur nos seules forces, un lieu approprié, on le trouverait facilement, plafond haut, murs à repeindre, et aussi, s'il le fallait, les matériaux. On ouvrira à tous, mais de manière imprévue, négligeant les présentations, la publicité, la récolte préliminaire des fidèles et des fonds, parce que aussi, sans aucune théorie, on pourrait récolter tous les fonds, presque sans force, juste seul, juste ensemble. On pourrait avoir des marges de manœuvre tellement grandes, mais sans l'obstination, cette nostalgie, ou le visage triste sous un nuage de détails. À moins, encore une fois, de vouloir suivre le plan, de rester toi, agrippé aux documents, à la ligne, incapable de faire autre chose qu'acquiescer et suivre comme au cinéma les choses comme elles vont, entièrement enfermé, toi et tous les autres, dans ce train d'images. Chère réinsertion culturelle du chômeur, mes relations sociales qui sont si bien à l'extérieur de moi, si bien au-dessus, mes relations sociales sont en constant progrès, sont presque toutes à leur meilleur, tenant en folie loin de mes relations sociales, qu'il faut toujours concevoir comme une masse veloutée, anonyme, séparant toute ma soif d'amour, le désir incalculable de poser la main sur une cuisse, sur les radiations internes, les halos et les frissons légers d'une cuisse, éloignant le besoin de mordre, de frapper, loin de la sphère lumineuse de mes relations sociales. Je crois pouvoir les améliorer année après année, en un seul bloc, les relations sociales, sans fissures ni lézardes, comme à l'intérieur d'une silhouette à l'apparence uniforme, et de laquelle je suis complètement exclu. Et ainsi, placé loin de ma fureur, de ma colère folle et continuelle, de ma façon de frapper la sable à coups de bâton, de pisser sur absolument chacune des fleurs du pré, de brûler chaque photo des êtres aimés, chaque tissu seulement frôlé, placé aussi loin que mon esprit, terrorisé, mon esprit de chien, placé aussi loin que ne puisse pas descendre dans l'engrenage meuleux des magnifiques relations sociales. À cette distance, moi bien dégagé de mes relations sociales, toujours plus implosé vers une amélioration parfaite et hâtive, je peux maintenant rire du long tour interminable, d'une suite d'aubes et de couchers, de mon insensé approcher, éloigner les lèvres, d'autres lèvres. Merci.
Michael Palmer, qui est né à New York, vit à San Francisco mais qui voyage beaucoup, en Chine, au Brésil, en Europe, et notamment à l'occasion de collaborations avec des artistes comme Irving Berlin, ici présent, ou comme la chorégraphe Margaret Jenkins. Il a publié récemment Thread, un nouveau livre de poésie aux éditions New Directions, et vient de paraître également en traduction française, une traduction de Virginie Poitrasson et Éric Sucher, Première figure, donc la traduction de First Figure, aux éditions José Corti. Et cette traduction donc, vient prendre place aux côtés de celle de Notes for Echo Lake et de Sun que nous avions déjà. J'invite donc Michael Palmer à venir lire. Virginie Poitrasson va lire avec lui des traductions de Première figure et il lira aussi des textes plus récents en anglais seulement. So we'll begin with some poems from First Figure, Première figure, publié dans l'année orwellienne de 1984. Lies of the poem. Should we begin English first? Okay. We welcome the breeze, could not escape it. The face is turned to an idea. We will never be friends until it's done. His words are over. The false ceiling here emits a remarkable light. The music is so-so. Were you named for the painting of the moth of gold or the stain on the pillow? The face is burned by an idea, cannot escape it, cannot escape or retain it. The body tends to disappear beneath the wrapping. The ink dries across a period of years in which fires occur at the midpoint between the eyebrows. La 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 is the germ of sadness, said the speaker in sneakers. Sound decays, and then there is the story, and then the features are erased. The addition of one more chair, and the arrangement is complete. Here, another festival to which no one is invited, and where expectation plays no part. Mensonge du poème. Nous accueillîmes la brise, ne pouvions y échapper. Le visage est tourné vers une idée. Nous ne serons jamais amis jusqu'à ce que ce soit fait. Ces mots sont finis. Le faux plafond ici émet une lumière remarquable. La musique est comme ci, comme ça. Étais-tu fait pour la peinture du papillon de nuit d'or ou la tache sur l'oreiller? Le visage est brûlé par une idée, ne peut y échapper, ne peut y échapper, ou le retenir. Le corps tend à disparaître sous l'emballage. L'encre sèche pendant quelques années, où le feu apparaît au point médian entre les sourcils. La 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 est le germe de la tristesse, dit le prophète en basket. Le son se dégrade, et puis il y a l'histoire, et puis les traits se sont effacés. L'ajout d'une chaise en plus, et la composition est parfaite. Ici, un autre festival auquel personne n'est invité et où l'attente ne joue nul rôle. All those words we once used for things, but have now discarded in order to come to know things. There in the mountains I discovered the last tree, or the letter A. What it said to me was brief. Quote, I am surrounded by the uselessness of blue falling away on all sides into fields of bitter wormwood, all heel and century. If you crush one of these herbs between your fingers, the scent will cling to your hand, but its particles will be quite invisible. This is a language you cannot understand, unquote. Dismantling the beams of the letter tree, I carried them one by one down the slope to our house and added them to the fire. Later, over the coals, we grilled red mullets, flavored with oil, pepper, salt, and wild oregano. Tous ces mots que nous utilisions autrefois pour les choses, mais qui ont été maintenant abandonnés de manière à arriver à connaître les choses. Là, dans les montagnes, je découvris le dernier arbre où la lettre A.
Ce qu'il me dit fut bref. Citation. Je suis entouré par l'inutilité du bleu tombant au loin de tous les côtés, dans des champs d'absinthe amère, de prunelle et de centaurée. Si tu écrases une de ces herbes entre tes doigts, la senteur s'accrochera à ta main, mais ses particules seront vraiment invisibles. C'est un langage que tu ne peux pas comprendre. Fin de citation. Démantelant les poutres de l'arbre à lettres, je les transportais une par une jusqu'au bas de la pente vers notre maison et les ajoutais au feu. Plus tard, sur les charbons, nous grillâmes des rougets barbets assaisonnés d'huile, de poivre, de sel et d'origan sauvage. I was talking to the Baroness. The Baroness is Nika de Koenigswarter, the great friend of many Charlie Parker, Thelonious Monk, etc. Charlie Parker died in her apartment while watching television. Bob Hope, something. I was talking to the Baroness. I was talking to the Baroness in the green room. The page detached, flew away toward the northwest, skimming the still surface. New York was wonderful in those days, like an island, but smaller. Though the headlines were awful, face turned to the wall, the shapes, empty colors and forms, breakwater, mulberry, sign of the flower opening, sign of the flower crystallized. I am often in London, less than half alive. Who are the letters A? Who is Baraka? Sterling Brown in the blue car, Elmo, Bud, James P., Nancy and Sluggo, Axel, Hugo, Theodore, Théorel, to adjust the mirror so that the head disappears. Who la danseuse magnétique qui se mettra d'elle-même en mouvement sur une table lisse? Then one must close the mouth quickly and clench the teeth, fearing pious old men, all those things that take time, a maxim handed down to us between sleeps, fluid and secret charm, as the Z of xylophone. What fame, what a century of empty skies, anodynes, moving sidewalks. Wet snow is falling once more. The scene, as always, is tropical. Je parlais à la baronne. Je parlais à la baronne dans la chambre verte. La page détachée s'envola vers le nord-ouest, rasant la surface immobile. New York était merveilleuse à cette époque, comme une île mais plus petite, bien que les gros titres étaient affreux. Le visage tourné vers le mur, les contours, couleurs et formes vides, brise-lames, mûres, signe de la fleur s'ouvrant, signe de la fleur cristallisée. Je suis souvent à Londres, moins qu'à moitié vivant. Qui sont les lettres A? Qui est Baraka, Sterling Brown dans une voiture bleue, Elmo, Bud, James P., Nancy et Sluggo, Axel, Hugo, Théodore, Théorel pour ajuster le miroir, afin que la tête disparaisse. Qui est la danseuse qui se mettra d'elle-même en mouvement sur une table lisse? Puis on doit fermer la bouche rapidement et serrer les dents, craignant les vieux hommes pieux, toutes ces choses qui prennent du temps, une maxime qui nous est transmise entre les sommeils, fluide et charme secret comme le Z de xylophone. Quelle renommée, quel siècle de ciel vide anodin, trottoir bougeant. La neige humide tombe une fois de plus, la scène comme toujours est tropicale. And before I forget, I should of course thank Virginie and Eric for this wonderful labor they've undertaken of translation, and thank the gallery, and thank, as ever, dear friend Sarah Riggs, Omar, Thomas, whatever else we must, Double Change, Paris. France. Paris, France. Paris, France. Facades for Norma Cole. These ornaments as we pass, to which thin lines are attached, the straight dark hair, bordered hollows and lights, double spirals, imagined weights of things. If only I could draw, then there would be an owl here, a fox in the elm's shadow. Bill, do you remember the Chinese man in the stained gray overcoat lying dead on the snow by the brick wall? A remarkable document which must never be published.
He turned round to answer, but she was gone, then ran through the streets before passing out on the steps of a synagogue, the face no longer recognizable even to my closest friends. These crystals, however, or put it this way, the particles circle and circle inside the ring, all the while accelerating until finally, by the billions, they collide. That's how the missing one was found. Let's call it W for now, which fuels the stars, and so add one more line extending from the woman with naked breasts at the center of the arch to the cat asleep on the child's bed. They spoke of exactly this over coffee until the glass door shattered, letting the damp wind enter. In her room, she showed me a photograph of her lover, young, heavily muscled, and tanned from several months at sea. We drank wine, smoked opium through a glass pipe, and climbed to a place on the ridge, a field of nettles and anise where the remains of the city could be seen. Not this city, but a previous one, called the Pissing Rose, or the Rhymster's Rose, or the Rose of Even Numbers, or the Rose of Indecision, or the Rose of Precise Description, or La Rose Dialectique Dominique, all yours again, in tenuous modes of oscillation neath a vestigial sky. Look, there was a wall here once. No one did this. It came about by itself during yesterday's storm. Façade pour Norma Cole. Ces ornements, comme nous passons, auxquels ces fines lignes sont attachées, les cheveux noirs raides, creux et lumière, liserés, double spirale, poids des choses imaginées. Si seulement je pouvais dessiner, alors il y aurait un hibou ici, un renard à l'ombre de l'orme. Bill, te souviens-tu de ce Chinois au pardessus gris taché, étendu mort dans la neige, à côté du mur de briques? Un document remarquable qui ne doit jamais être publié. Il se retourna pour répondre, mais elle était partie. Puis il courut à travers les rues avant de s'évanouir sur les marches de la synagogue, le visage devenu méconnaissable, même pour mes plus proches amis. Ces cristaux, de toute façon, on dit de cette manière le cercle de particules et le cercle dans l'anneau, accélérant pendant tout ce temps jusqu'à ce que finalement, par billions, ils se heurtent. C'est ainsi que celui qui manquait a été trouvé. Appelons cela W pour l'instant, qui alimente les étoiles, et ainsi ajoute une autre ligne, s'étendant de la femme au sein nu au centre de l'arche, au chat endormi sur le lit de l'enfant. Il parlait exactement de cela en prenant un café jusqu'à ce que la porte en verre se brise, laissant le vent humide entrer. Dans sa chambre, elle me montra une photographie de son amour, jeune, très musclé et bronzé, par plusieurs mois en mer. Nous avons bu du vin, fumé de l'opium avec une pipe en verre et grimpé à un endroit sur la crête, un champ d'orties et d'anis, où les vestiges de la ville pouvaient être vus. Pas cette ville, mais une précédente, appelée la rose qui pisse, ou la rose des rimailleurs, ou la rose des nombres pairs, ou la rose de l'indécision, ou la rose de la description précise, ou la rose dialectique, Dominique. Toute vôtre désormais, en mode ténu d'oscillation, sous un ciel résiduel. Regarde, il y avait un mur ici autrefois. Personne n'a fait cela. Cela s'est produit de lui-même pendant la tempête d'hier. View from an apartment. The word dream is technical and means nothing, so we can use it whenever we want. Max's dream has masks and is lit from the side and the back. I did not dream this dream, but lay with eyes open instead, and the dancers were my friends. We have lived a life that lasted some time. Now we live another liquid one. Our vestments are invisible, say the crows. Our lake is a secret imperfectly kept, says the ténébreuse. You must stay awake until this ends. Vue d'un appartement. Le mot rêve est technique et ne signifie rien. Aussi nous pouvons nous en servir quand nous voulons. Le rêve de Max a des masques et est éclairé de côté et de dos. Je n'avais pas rêvé ce rêve, mais m'étais étendu les yeux ouverts à la place, et les danseurs étaient mes amis. Nous avons vécu une vie qui a duré quelque temps, maintenant nous en vivons une autre, liquide. Nos vêtements sont invisibles, disent les corneilles. Notre lac est un secret, gardé imparfaitement, dit la ténébreuse. Vous devez rester éveillé jusqu'à ce que ceci finisse. Just before this book was published, a time of mourning
The poet Raul Zurita was in San Francisco, and he was reading from a sequence of poems about the Argentinian, the catastrophe of the junta, very powerful poems, which had taken him many years to come to terms with. And at the same time, I was doing some traveling, as Omar noted. I was in Barcelona, among other things, thinking about visiting the horrendous cathedral there, thinking about Franco, and at the same time thinking about the fact that we, like the Adenauer years in Germany, were refusing to come to terms with the catastrophe of the Iraq War, the war crimes, the torture, the killings, etc., the bombing of civilians, all of that. And we still have not, in the United States, begun to come to terms. Bon. They're not political poems, but they are poems of a kind of reflection and mourning coming out of that experience. Thread. Thread, stanzas in counterlight. And it begins with a little quote from René Char, Du labyrinthe aux deux entrées jaillissent deux mains pleines d'ardeur. Nighthawk and sunbird, beauty of the world, beauty of the world. How can one write beauty of the world? Fumbled for each other in the dark, familiar, unfamiliar, the touch of watery air, walls, weight of watery air, cards scattered across a table, game of chance they had played. Alyosha in this next section is Alexei Barshakov, a Russian poet, contemporary of mine, a friend who died a few years ago, and who translated my work and whose work I translated with the help of people who actually knew Russian. So, Alyosha, maybe it is true that we live in perhaps the earth, perhaps the sky, chemical winds, auroras, tides, chalk hills and blistered pines, and the microtonal bells, and those who swallow ink, the ringers of bells. Perhaps they will inherit the bogs and salt marshes, the swamp grass and samphire, jacket with torn pockets, shredded cuffs, will inherit the sea foam, the dust, the ferrous mud that reabsorbs us. In the next one, Mahmoud is Mahmoud Darwish. From the mercury fountain, Mahmoud spills a stream, echo of things, sun to stone, speaking, cicada to poppy, not milk of paradise, no river of stars in the dark, just the bent wheel of days, meaningless ripples in the heat. From the eyeless mountains, Raoul fall, voices beneath voices. We hear the hawthorn, the penstemon, the goldenrod. Even here, hawthorn and goldenrod, shadows of wheeling turns, mountains, then sea, sea swallowing mountains. We hear, and we hear the tongues of days, names melting into sea, wave mouths in different air. Even here, lodestar, lexicon, labyrinthos. Along the corridors of the invisible world, Raoul, gardeners raise such flowers as need no light, such flowers watered by voices as need no eyes to be seen. It is the role of the lovers to set fire to the book. In the palm garden at night they set fire to the book and read by the light of the book. Syllables, particles of glass, they pass back and forth in the dark, the two invisible, transparent in the book, their voices muffled by the book. It is the role of the lovers to be figures of the book, the illegible book, changing as the pages turn, now joined, now clawing the fruit from each other's limbs, now interlaced, now tearing at throat and vein, then splayfoot and winged and ember, as the music of the book
rustling through the palms, instructs. We must count in Babylon. Surely in Babylon we must count the days and the dead, the chambers of the palace, its stones, its steps, its flaring lamps, must count the clouds, the petals of the flowers, the hours. We must count the hours as they pass, so slowly for the young, so swiftly for the withered masters of this place, ardent assassins of speech, hidden away. Surely in Babylon we must count the gardens tended, the towers raised by slaves in this city, soon to be dust. Count the days and the dead. Must we count the dust? Nighthawk and sunbird, who will tell of it? Shore's eyelid, earth's rim, light from extinguished stars bathing us in time's wake, time's long stream of slaughter and song. Some love the one more, some the other. Under the sign of the alphabet, the rain fell up. The bodies in the quarry spoke of the Lord's great hunger and the Lord's blackened tongue, and they chanted the secret names of the Lord one by one. And the rain fell up, the bodies in the quarry danced, and the sky filled with sand, the color of rust. The blind boys sang, and the dead men danced, and the deaf men heard their chants. Two more. From the Mercury fountain, Mahmud, flow the tenses, past, present, future, future past, first and last, daily acts. Desires, angels of slaughter and syntax, the 0 and the 0 plus 1, deep eyes, slender wrists, coffee and speech, sleeplessness and its dreams, the meadow orchid, low within the grass, evening primrose, cadence on the felt of the dice so casually thrown, the tumbled stones, the field of tolling flowers. Tenses of the present, Mahmud, the impossible present, infinite presence, threading now forward, now back, amidst the shattered symmetries and scattered fictions between actual river and imagined shore, actual breath of wind through the frayed, half-open curtain, passing so suddenly over them those years ago, brief flare of the lamp, shadows that danced upon a wall. Chimera, sightless stars have colonized the meadow. Chimera, helicopters are birthing their young into the waves. Language of the waves, chimera, language of the owl, silent petrels by the salt shore, the plover repeating its note. Saw the singer in flames by the shore, watched her swallow her song, nowness in Neverland she sang, watched the palace disappear beneath the sea, while a later world sailed overhead, endless amusements of the cruise ship with no origin or port of call. Saw the singer in that ink-dark dream, neverness and nowness she sang, beauty of the world, broken world, she sang, chimera, such words the fire offered her. Thank you. Virginie Poitrasson
est écrivain, performeuse et traductrice. Et travaille donc dans l'écriture, mais aussi dans d'autres genres, donc le son, la vidéo, la sérigraphie. Elle est l'auteur de plusieurs livres. Une disparition, Tendre les liens, Demi-valeur, Série ombragée, Épisode de la lueur. Également de Nous sommes des dispositifs, qui est paru dans une édition française et italienne à la Camera Verde. Et la traduction italienne avait été assurée par Andrea Inglese, donc vous aurez remarqué aujourd'hui les différents auteurs se sont traduits les uns les autres dans différentes combinaisons. Elle a traduit elle-même, donc comme vous le savez, avec Eric Sucher, première figure de Michael Palmer. Elle a traduit aussi Slowly de Lynn Hedgenian, chez Format Américain. Et aujourd'hui, elle va lire des extraits de son prochain livre aux éditions d'Attente qui s'appelle « Il faut toujours garder en tête une formule magique ». J'ai bien retenu. Et elle va aussi nous montrer, après sa lecture, de courtes vidéos. Alors Andrea m'a mis le livre, donc je vous montre le livre de la Camera Verde. Siamo Dispositivi, nous sommes des dispositifs. Voilà, si vous voulez le regarder de plus près, je le laisse sur la table. Je voulais d'abord remercier la galerie, Sarah, Double Change, qui nous ont permis de faire cette lecture aujourd'hui. Je vais vous lire, donc, comme a expliqué Omar, quelques extraits du prochain livre qui sortira début 2012 aux éditions de l'Attente. Il faut toujours garder en tête une formule magique. Et 2 courtes vidéos qui sont reliées à ce texte-là. Voilà. Donc je vais lire des extraits de 3 parties du livre. Première poursuite, mes spectrales et nos transparences. Nous sommes des vases, parallèles, phases d'autres, alertes. On se plie, on se déplie, se replie. Et si on se déliait? Une enveloppe, une coquille, une ligne ramassée à sec. Étroit, l'homme s'enveloppe. Un point. Le point est un mot minuscule que l'on ne peut pas encore lire, peut-être à la loupe. Point noir translucide. L'écriture est une peau, la plus fine possible, collant au sujet, cherchant à apparaître, absorbant concavité, convexité se présentant à elle, diaphane, éclairant d'une certaine lumière les choses. Le minime, mais toujours irréel. Être dans les jupes de sa mère, de sa grand-mère, et l'odeur des vieilles armoires, le nez au premier balcon, fouiller ses trésors de plis et de senteurs, le toucher s'en mêle, la tête dans l'armoire, posée sur les draps propres, les mains enfoncées dans les couvertures, le nez enfoui dans le coton, la laine vierge. Ça gratte un peu, ça vous pique doucement, c'est énervant et si agréable. On y resterait pour toujours dans les jupes de sa mère, de sa grand-mère, dans les linges de maison, dans ce touffu univers de draps blancs, dans ces plis de choses pliés si soigneusement, et à la fin, c'est toujours le pli qui importe. Le pli du tissu, le pli du nez retroussé devant l'odeur aigre de l'antimite, le pli de la peau sous le poids du linge, le pli des yeux à demi-clos qui se remémorent, tout en pli, et l'on veut se replier dans cette armoire cirée, y rentrer complètement, s'y recroqueviller et disparaître entre les plis des draps, là au chaud, au milieu du linge, lové, au cœur du pli, au cœur du nœud, dans ses replis, ces liens du cœur, ces liens du sang, y être attaché, relié, connecté, y être replié, enveloppé. L'homme s'enveloppe. L'homme s'enveloppe, et pourtant il va tout nu, s'enrouler dans ce cocon, en faire peut-être définitivement son sarcophage, couvert de bandelettes comme pour se protéger d'une mort, pour prolonger, pour éterniser, et ces bandelettes de tissu là, pliées et repliées au chaud. Se faire homme chrysalide, se cacher, disparaître entre les plis des draps dans cette armoire à linge qui sent si fort l'antérieur. L'antérieur d'avant tout et d'après qui vous enveloppe et vous tient par cette odeur musquée sans ne plus pouvoir y réchapper. De là, par là, étroit, un fil. De là, par là, et là, une ligne ramassée à sec. Un apprentissage de la langue, ratisser les souvenirs. Fiction 1. Elle était d'une étoffe délicate, douce au toucher, presque trop fine. On a peur de la craquer. Son motif, des pois blancs plutôt de petite taille sur fond noir. Si on la fixe trop longtemps du regard, elle étourdit un peu. Je porte cette robe à pois que ma mère m'a cousue avec sa machine singère. J'ai 6 ans. Des tresses blondes relevées sur ma tête, attachées avec des barrettes dorées, et je regarde une mouche. Une mouche. Elle est posée sur la vitre de la fenêtre de la cuisine. Elle se lustre en ce moment ses ailes avec les pattes. Je prends bien le temps de l'observer. Ses yeux à multifacettes, ses pattes poilues, son corps bombé et luisant. Et ce que je préfère par-dessus tout, c'est le bruit vrombissant qu'elle fait en volant.
Cela me plaît et à la fois me fait frissonner, me donne la chair de poule. Je voudrais bien lui parler, communiquer avec elle, point de contact. Parfois, elle se pose sur mon bras et ça me chatouille. Elle doit trouver ça confortable, et peut-être ai-je la peau sucrée avec un peu de sueur. Suivant la lumière, elle a les yeux verts, bleus, jaunes. En tout cas, il reflète toujours quelque chose du reste du monde. Ses facettes brillantes comme la nacre à l'intérieur des coquillages jouent en surface avec la lumière. Parfois, elle disparaît de la cuisine ou devient un minuscule point noir au plafond. Et je me dis, tiens, voilà, la mouche elle est au plafond comme un point noir, un point de naissance. Si je la fixe longtemps, elle devient seulement un point noir où je peux plonger mon regard. Elle devient un trou noir qui m'aspire et où je me faufile, entrant dans un monde obscur mais rassurant à la fois, et à l'intérieur duquel j'entends son vrombissement familier, celui de son corps tout noir. La mouche est mon réservoir à rêve. Au chaud dans mon trou au noir au plafond, j'observe à distance l'agitation de la cuisine. Personne ne peut me voir et j'ai un point de vue imprenable sur ma mère qui prépare le repas et mon frère chahutant. Et je décrypte avec précision tous leurs gestes les plus anodins. Ma mère lavant la vaisselle, mon frère jouant en voiture sous la table, elle criant car mon frère fait trop de bruit, tout ce vacarme ne me parvenant que de très très loin. Je suis là-haut dans mon cocon noir et tout chaud, gardant juste un regard extérieur. La mouche m'enveloppe et vrombit rassurante. Parfois, je ferme les yeux et oublie où je suis, me laissant seulement bercer par les bruits extérieurs et le confort de mon refuge. Et puis, longtemps après un temps qui me paraît indéfinissable, mes yeux s'ouvrent, la mouche est à nouveau sur la vitre, immobile. Mes premiers mots l'habitent. Je te raconterai une petite légende. Certaines choses sont vides, comme elles se doivent de l'être. Pas la main qui se presse, pas le saut en plein air, pas la tête qui se soulève en apnée, pas le sexe qui étouffe. Maintenant, tout peut réellement commencer. Maintenant, nous pouvons prétendre que toutes les chansons sont possibles. Même comme ingénu ou comme clown, c'est s'inventer des vies parallèles, en passe de projection. Et ça sera mon nouveau jouet. Littéral ? Fiction 2. La nuit se charge méthodiquement de défaire l'ouvrage tissé de l'intérieur pour mieux y entrer. Dans la chambre, l'angle du lit répond à mes demandes, et c'est la couverture qui se découvre pour raconter la nuit. Enroulée autour des corps, menaçante, elle respire, et c'est le poids délié de l'oreiller, où s'entassent secrets confiés, confis de confidence, collants rouges sanguinolents, épais et sombres, et c'est dans les draps échauffés, recouvrant à nouveau la poitrine lourde de sommeil, une mémoire qui enferme à clé la rareté des sentiments. Alignés, les bras stagnent dans l'air, embrassent le vide. L'espace de la chambre s'étire, les angles de la couverture disent la qualité de la fibre utilisée, la surface laisse rebondir l'œil. Retournée, elle se creuse et forme des tunnels. C'est dans l'écart, corps, que nos fantômes s'agitent. Ta blancheur de l'intérieur, tes flûtés, sifflotés, ricanés, clac, rire, dis donc. Mon gris, petit poids et timidité mêlés, je me consomme dans le confinement. On s'annule, ricane encore, et on s'annule pour de vrai. Et je crois que l'on reste toujours son propre revenant. Chair blanche, parce que oui, créature froissée des deux côtés, pliée, contrite, mate, en tas, empaquée dans un coin, à la matière froncée, impatiente. Et pourtant, ça brille bien quelque part. Il faut toujours garder en tête une formule magique. En cas de grave danger, serrez les coudes, car tout commence à s'agiter, à s'intervertir. Les nœuds se dénouent, les tissus se distendent, la petite parade s'annonce, celle des pendants dépendants. Nous sommes nos propres pantins, savantes effigies. On s'aime tellement ainsi, animé, inanimé, animé, inanimé, animé, inanimé, switch on and off. Et puis on se recolle. Mais avant, on a rampé, on a volé, on a nagé en profondeur, on s'est attaché. Attrapé au filet, nos sections, nos règnes se sont multipliés. C'est un tour à tour permanent. Un jour décapité, l'autre de plastique, le suivant de peluche, et puis de plumes de poils de chiffon. Nous aimons nos membres, ceux auxquels nous sommes rattachés. Eux aussi s'animent parfois. Celui auquel je suis le plus attaché est en tissu écossais.
mais il y en a à carreaux, en mailles, de tricot, en laine, en coton filé, et j'en oublie. Ça défile ainsi cette parade fantasmagorique de nos propres monstres. Ces corps aux têtes empeluchées, serrés les uns contre les autres, dépendant des appuis. De qui dans la gueule, duquel dans les griffes, sous les dents de combien, dans le bec d'aucun? Nous sommes pris au propre piège de notre carnaval. Tête en bas, pendus par les pieds, totem titubant sans grande protestation, surtout passif. We seek only protection. Nous recherchons seulement la protection. Sous n'importe quelle forme, mais la plus animale qui soit. Écureuil, poule, rat, nounours, canard, renard, souris, corbeau, lièvre, perdrix, moineau ou lapin blanc, que sais-je. Il ou elle se sert plus encore contre lui ou elle, etc. La pantomime s'amasse de l'autre côté. Et invoquer encore la formule ne suffit plus à nous faire revenir. Nous sommes juste suspendus. Rien de nouveau sous le soleil. Je continue à me balancer. On croit que ce qu'on va vivre est nouveau, mais en fait, je reprends mon élan, les pieds en appui. Ce qui fut, cela sera. L'effet de balancier se concentre dans les cheveux en mouvement. Ce qui se fit se refera. Un coup en avant, un coup en arrière. Ce n'est pas être aveugle que de voir à demi. Les cheveux dans les yeux, dans la bouche, mèche humide, il me gratte le nez. On peut préférer cette posture à demi, visage dégagé, les oreilles qui sifflent, la bouche aspirant l'air, des larmes en coin des yeux. Il suffit de l'admettre, ces allers-retours échafaudent l'illusion de la vie, le point d'équilibre est dans les jambes, et leurs mouvements parfaitement symétriques. Garder la cadence peut être une solution, du moment que l'on ne s'aveugle pas tout à fait. Le soleil lui en a pris son parti. Une petite accélération est parfois de mise, histoire de se raconter une autre histoire. On cherche encore. Hop, un coup de rein, un battement de jambe, bien serré, et le balancement reprend de plus belle. On a presque les pieds dans le ciel. On atteindrait alors le soleil, à l'horizontale, le corps décollé. Staying still in the blue. Et ça redescend, inexorablement, le balancier continue, malgré nous, malgré notre envie de le ralentir parfois. Alors il est toujours possible de sauter de la balançoire en plein vol, d'atterrir sans vraiment savoir où, pour finir les pieds à plat. Merci. Vous allez voir dans la suite 2 vidéos assez courtes qui réexploitent des textes qui sont dans ce livre. Nous sommes des vases, pareils, face de l'autre. On se plie, on se déplie, se replie. Et si on se déliait? Une enveloppe, une coquille, une ligne ramassée à sec.
Donc, la dernière lectrice de cet après-midi est Jennifer Scapetone. Elle a publié les livres From Dame Quickly, Air Residence et Beauty is the New Absurdity. Elle a aussi dirigé ou coordonné le volume 5 de la Belladonna Elders Series, qui rassemble son travail, celui de Lynn Hedgenian et celui de Ethel Adnan, ici présente. Elle a elle aussi un livre bilingue à la Camera Verde, comme la Virginie Poitrasson, mais pas le même traducteur. Donc ça s'appelle Thing Ode, Ode Oggettuale, et elle l'a traduit elle-même en italien à partir de l'anglais avec l'aide de Marco Giovenale. Elle a par ailleurs traduit de l'italien des textes, une sélection importante de textes d'Amelia Rosselli qui va paraître bientôt chez University of Chicago Press. Elle a coordonné un numéro spécial de la revue Aufgabe aux États-Unis dédié à la poésie contemporaine italienne sous le titre The Poetry of Research, ou la poésie de recherche. Et elle termine en ce moment une étude sur le modernisme à Venise sous le titre Killing the Moonlight. Et elle est venue ici non pas de Chicago mais de Rome, où elle est en résidence cette année à l'Académie américaine de Rome. Bienvenue Jennifer. This poem is in two parts. We'll read only a fragment of it in French. And the second part uses the same words, the same phrases as the first, but in a different constellation and altering the words somewhat. There's an epigraph for each of these parts, and you'll maybe hear that this poem was written during the Second Gulf War in Iraq. Thing ode, ode objectuelle. The objectivity of commodities as values differs from Dame Quickly in the sense that a man knows not where to have it. Karl Marx, Capital. We will build intelligence into materials and liberate form from matter. Instead of designing a thing, we design a designing thing. In the process, we have created superhero materials and collapsed the age-old boundary between the image and the object, rendering mutable the object itself. That's from Bruce Mao and the Institute Without Boundaries, Massive Change. Say, what thing, darling, what thing keeps you up at night? Security, collaboration, innovation, client satisfaction, productivity, the new black global pipeline of sharing, channels faultless banishing of rats. A garrisoned ecosystem waxing margins of the sure thing, now neither fish nor flesh, nor a dam of matter, equipping itself to torque and spin this leak of social substance. Paris was worth the mess of my scream life, the yellow dress, but a youngster with super soaker at the masking fest. Exclusive M16able void to court this mermistress which is not one, England under hen. Exercising the introjecting suck of speech's bust on screen, the genitive case of a narrow home, harem. Darling, at your side, I became again. I learned to taste the good soldier, the clients wanting sober ceremonies with sighs. I became so lost in lexicography as to forget that things are the sons of earth, manly characters whose speeches give us voices between human beings whose barriers have fallen, a boo-like objectivity. Ode objectuelle. Dis,
Chérie, qu'est-ce qui te tient éveillé la nuit? La sécurité, la collaboration, l'innovation, la satisfaction du client, la productivité, le nouveau oléoduc noir mondial du partage, le canal de l'impeccable chasse aux rats, un écosystème mis en garnison, marge décroissante de ce qui est connu d'avance. Aujourd'hui, ni chair, ni poisson, ni une putain de matière, s'équipant pour étrangler et essorer cette fuite de substances sociales. Paris valait bien le désordre de ma vie criée, la robe jaune, mais un jeune avec un pistolet à eau au bal masqué, vide en forme de M16. Pour courtiser cette fille faite maîtresse qui n'en est pas une, Angleterre couvée par Henri, exorcisant la tétée introjective de la poitrine parlée. À l'écran, le génitif d'une maison étroite, Orum, harem, chérie à vos côtés. Je suis redevenue moi-même, j'ai appris à goûter le bon soldat. Les clients qui veulent des cérémonies sans phare en soupirant. Je me suis tellement perdue en lexicographie pour oublier que les choses sont les fils de la terre. Personnage viril dont les discours nous donnent les tons entre des êtres humains dont les barrières sont tombées. Une objectivité genre « Ouh !» Their house of us is a severe place. You're allowed to play cards. You're allowed to swing above the private yard we fancy belongs to us because to our ascent from the drawing board. Those who hold the ode to its combination lock once were ours, sentinels behind the swing, the tire, equipped to thrust us toward sportive, full-spectrum warriors. Infinitive things upon our score. Of a servile and effeminate age, we devoutly embrace the rare branding of bodies in motion to be escheaters to them and exchequers, supposing breathless and tawdry. Leur maison à nous est un lieu sévère. Vous êtes autorisés à jouer aux cartes. Vous êtes autorisés à vous balancer au-dessus du jardin privatif qui, croyons-nous, nous appartient. Parce que pour notre avancée sur la planche à dessin, ceux qui s'en tiennent à l'ode par serrure à combinaison furent une fois les nôtres, sentinelles. Derrière le va-et-vient, le pneu équipé pour nous pousser vers des guerriers folâtres, à l'éventail complet, des choses infinitives sur notre compte. D'un âge servile et efféminé, nous embrassons avec ferveur la rare image de marque des corps en mouvement pour être. Prévôt envers eux et ex-receveur, à supposer essoufflé et sordide. I pray thee, go to the casement, find any body in the house, kick heels against the alphabeted mass, stance to make Chronochian stomach of us, to master, being a first plie toward bodilessness. And here will be an old abusing of God's patience and the King's English. I have said balances of justice, meaning in the term justice to include affection, to peer there, to peer some right of circle wench against theirs. Judy, infectious of the little page, it acts that this means that every partition, every mirror is rigged. In one place you can hear the sighs, in another the echo of the moans. Public woman against the mechanical suns, for lack of a box, for lack of a violent banality of parts. Unboyteen verd, a box, a greene box, intending what I speak, of a public house breathing shadows, entering him and all bringing thee to stains. Abetting persons opposed to figures hammering enemy positions, abetting private disaster daily told to your tender ear. Forced into veridical truths against the flammable ward of a sea lubber's sound, forced into selection, the feebler and passive justice.
Je te prie, va à la fenêtre, trouve quelqu'un dans la maison, tape du pied contre la masse alphabétisée. Position pour faire de nous l'estomac de Cranach, à maîtriser, étant un premier plié vers l'incorporéité. Et ce serait ici un vieil abus de la patience Dieu posée et de la grammaire du roi. J'ai dit balance de la justice, voulant dire dans le terme justice d'inclure l'affection. Regardez là-bas, regardez quel rite d'un cercle de jeunes femmes contre les leurs. Dieu dit, contagieux par le petit page, ça annule ce que cela signifie. Que toutes les partitions, tous les miroirs sont truqués. Dans un endroit, tu peux entendre les soupirs, dans un autre, l'écho des gémissements. Femmes publiques contre les fils mécaniques, par manque d'une boîte, par manque d'une violente banalité des éléments. Une boîtine verte, un boîtine vert, une verte boîte. Comprends-tu quoi je parle? D'une maison de passe, ombre respirant, entrant lui et tous, t'apportant aux tâches, soutenant les personnes opposées aux figures, battant à plate couture les positions ennemies, soutenant le désastre privé, avec le glas sonnant quotidiennement à votre oreille délicate, contraint à l'encontre de véridiques vérités, le pavillon inflammable de la musique d'un vieux loup de mer, contraint à sélection, la piètre et passive justice. Darling, bound you found me fell over and over, wabbited thing, whose compulsory spikes of activity at the daily hog facility, little farm, hunted pasture one must come to frame, as one frames some hymn in requiem, some John with his comma. As on this wall they have effaced my coarse city for tact of bluish mist and a quadrilateral of asexual sheep to sabotage our wild house law. Harmony, a uniform charm of ascesis, of the austere and serious girding of the loins in youth, antigonal charm at the mouth, open avowal, world in a tangle. Emptied of our little old men, our ornaments are deathly sad. Here they revolted, and here withheld their passes, repulsed effluvia of laurel tended in chicken wire, lining the walls of a room that is a maid's place. Channel for wooden skates, heavy with sod, galley charged with forgetfulness, rule of feminine endings. Hapless last, sentimental surfer, I, anxiety of a slow driver, dissolve in the outer, blazon, know not where. List, oh list. Supposing on screen I became again, I learned to taste the good soldier, now neither fish nor flesh, of my scream life. The yellow dress emptied of our little old men, the suck equipping itself to torque and spin selection, the feebler and passive characters bringing thee to manly stains, bodies in motion to be repulsed, lining the walls of a room hammering enemy positions, some John with his comma at the daily hog facility hunting spikes of speech's bust, breathless and tawdry. Behold a thing with super soaker in the public zones of a house breathing shadows, of a servile and effeminate rule, of endings we fancy belong to us, uniform, of ascesis, of the austere pubic woman infectious of the little page, sentimental surfer I became so lost in lexicography as to forget the clients, wanting sober ceremonies with sighs, smoking that rare brand of infinite things upon our score. Those who hold the combination lock kick the alphabeted mass, increasing margins of a sure thing to master, a first plie toward bodilessness, entering hymn and all you're allowed to sing above the private yard. Paris was worth the message we embraced, abetting figures that sabotage our wild house law, harmony for lack of a box, of a narrow hum. An atom of matter heavy with sod sentinels beyond the swing, the security,
collaboration girding the loins in youth, the once were ours. Their house of us is a severe place. Every partition, every mirror is rigged. Pray thou, go to the casement, because to our ascent to the drawing board, innovation, client satisfaction, stance will make stomach of us, the new black M16able void under hen, finding any body in the house, wabbited thing, whose pasture one must come to frame in the term justice, to include infection, no not where. And here will be an old abusing of God's patience and the King's English. Eternal blazing lack of a violent banality of parts, unboyteen box, greena box, intending that I speak, exorcising this leak of social substance for tact of bluish mist. I have said balances of justice, meaning you're allowed to play cards. A global pipeline shares us full spectrum warriors. The echo of the moans tires to salvage us for the sportive anxiety of a gallery charged with forgetfulness. Here they revolted, pisser to pisser, against the mechanical sun and an ellipse of sheep whirled in a tangle, and here withheld their passes, the flammable ward of voices between humans whose barriers have fallen, as one frames some requiem. As on this wall they efface my coarse city for a channel that is not mine, but is a maid's, forced into veridical truths against theirs, to court again this sir mistress, which is not unabetting private disaster hourly told to your general ear, whose speeches give us the genitive case. Darling, bound, you found me over and over, sometime antigonal charm at the Heim, Horam, Haram, Lich. Oh, list those exchequers in one place, here the size in a phantom-like objectivity. Laurel, tended in chicken wire, our ornaments are deathly sad, dissolve in the open avowal, say, what thing, darling, what thing keeps you up in the night, in the act that this means something, that things are the sons of earth, hapless last. Okay, I'm just going to read a couple of short pieces from a work in progress that is about toxic landscapes, including the one that I grew up in. And you can just imagine these texts as choruses coming out of the underground and out of hidden virtual space, and both songs and arguments between CEOs, pastoral poets, the Environmental Protection Agency, and an Alice in Wonderland. Exit 43. Barrow full of what? Rome. No, that's a good many voices, hundreds of thousands, downwards. Moan them down, crushed them with tolls or fever airs, lessons to learn. A murmur of folk and associated logos, earnest money rattling in, low creeping, in the schoolroom, travel tarnished, of more energetic remedies. Either the well was very deep, route early gathered acute snow sea, and in that case, luckily the salt water has followed the red, creaming collaborator and swam slowly, shedding gallons quite natural, but shut stands the door. Or
stored in a retrieval system, latitude or longitude I've got shamed, sadly down the middle shamed, monstrable seas in trunk exchange, choked and had children digging pretexts, they all moved to the shore, growing, and very soon seeking ballet in the victims, unconsciously she swam about, trying to find her way out. The sunny waste, something splashing, a remarkable sensation. Down, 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 has not been studied. Seeking ballet in the victims, unconsciously scientific, nurseries overseeing the sunny waste, radios of our agents, the narrower frame, by any means electronic, a remarkable sensation, down, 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 has not been studied. And then there were images. The air, I'm afraid, must have prizes. And then there were images, youth-tested shadow hundreds that are incompletely virtual, shook the house, marked how, as yet in its march, dwells a loved, halting, hypercrowd redeployment ceremony of purposeless dust. The nature and extent of off-shelter has since been revolving inly, pursuing the rule. I'll stop there. Merci beaucoup.